Look at this sandwich. Wow. Siapa tak kenal roti kat Bukit Bintang kan? Dia punya sandwich memang besar, memang amazing. Sandwich terbaru diorang, Rosso Tacchino dengan Enzo Bagnato. Tak tahu betul ke tak betul aku sebut. Look at this. Ya Allah, besarnya. Wow. Look at that, amazing lah. Fresh tomatoes, sun-dried tomatoes. So huge. Tak boleh habis ni seorang makan ni. The crispiness of the sandwich, the lemak tu daripada dia punya mozzarella cheese dia, dia punya saltiness daripada dia punya red pesto, arugula, plus dia punya meat dia. Oh, tak Bukit Bintang tak try rugi. Enzo Bagnato datang dengan gravy dia sekali. It is. Dia ada caramelized onion, beef, capsicum, mozzarella cheese, the nice toasted focaccia.